Majeng ring pangenter acara, indik galah sané katiba ring titiang. Majeng dané jero mangku sané subaktinin titiang. Punika taler Bapak Perbekel sané subaktinin titiang. Majeng ring dané jero bendésa sané subaktinin titiang. Kasarengin antuk prajuru makasami sané subaktinin titiang. Majeng ring alit-alit pasraman, lanang atau istri sané tresnanin titiang. Ring para remaja putri, putra. Ring saradan lanang, taler saradan istri sané tresna sihin titiang. Punika taler ring istri-istri makasareng sami, makakepetang jungut sané ngrauhin taler panglingsir-panglingsir titiang, titiang sané tresna sihin titiang. Sané mangkin titiang jagi ngaturang satua sané mamurda I Ketimun Mas. Om Swastiastu. I Ketimun Mas punika anak cerik, anak ubuh, uling ten ngelah, mémé ten ngelah, bapa ten ngelah. Kanda-kanda didiana ipun ngalih ajeng-ajengan. Gegaéné sadina-dina wantah ngejuk capung. Sakéwala ipun nak jemet, semangat sampun kami pangonangan. Srét, ngejuk capung. Idip capung. Sabilang dané to melaib ngejoh, dé dané capung. Ngejoh-ngejohan, terus ngejoh-ngejoh. Tulung, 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 tidak. Tulung, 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 tulung. Tulung, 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 tulung. Ngangsiut di punyan bunga né. Bes nruktuk bayun nijak kadan bekisaran angin. Ditu di tetamanan tawang ijo-ijo. Kebit, kebit, kebit ketang bungané. Lantas kéto. Rauh Ida Ratu Radén Mantri. Paman Jero Dé, ada jelén sajan kagretakan bayun gelah. Nang kebut dengokin Paman. Nawang Ratu Radén Mantri, titiang ngiring Ratu. Mara dengokin. Mundur Jero Dé berjalan ke muka tetaman. Héi, iba tanya. Iba memedi. Memedi ragané. Ih, untuk bading-bading aja takon. Orangnya tuh tadi. Ratu Radén Mantri. Jeg foto tangan minyak munyin titiang atu. Nang Indayang Cokor I Déwa masesenah mrika. Mamarga I Ratu Radén Mantri kema ka tetamanan. Pamargan. Élo, adi ada dini di tetamanan gelah. Nang orang perunduk nadi ada dini lo. Nawegang titiang matur sisip Ratu. Titiang nénten uning punapi-punapi. Pangawit titiangé ngejuk capung saget wénten dini ampura. Nah, lamunan kéto, pedalem gelah anaké buka Iluh, lan duduk dini ajak di puri. Duduk ngiring ngantek di puri. Gelisang tutur satua, bajang suba ia ba makelo, ditu suba lantas Ida Ratu Radén Mantri kalulutan. Dados tresna tekén panyeroané ané bakat duduk. Nah, Luh. Lan ci suba tutur dini, iring gelah dadi rabi dini, Luh. Kéto raosné Ratu Radén Mantri. Pidaging nawegang matur sisip titiang Ratu Radén Mantri. Meled manah titiang Ratu, titiang wong padusun, nénten antes titiang nyanding Palungguh Cokor Déwa. Nah, kemudian kéto adi Luh, yén suba gelah arsa, apin kénkén kadang Iluh makacutet gelah tresna, Luh. Lan suba dini, Luh. Nah, Paman Jero Dék, kema tuah mapasuluh, kema ka pasisi parindikan pragat prap kawin gelah. Paman ngitungang. Suba maseh, ba pesun megat kamé sing kéto ya. Lantas nak kagaéné I Radén Mantri tuah kema ka alasé maboros. Das lemah, padadi Radén Galuh jani sedeng masaré kalina kema ka alasé. Teka lantas I Cunguh lantang, malantang Cunguh, makaukna kéto. Adik, adik, adik Radén Galuh. Bukain beli adi. Beli pateka. Mimih, Déwa Ratu ngakadang Radén Galuh. Sing bukaina Betara Cunguh lantang. Dong, kaplak kan pangangon sampi séwana. Anak bagus séwana, nyaring munyiné ja, masaih jak munyiné jak Radén Mantri, sing kéto gelisang tutur satua. Adi, adi, Radén Galuh, nang ngampakin beli adi. Beli suba teka. Sruét, kemuang. Kelilik dah suba tekén I Cunguh lantang. Bai bana, tulung, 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 kejeng, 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 kejeng. Tulung, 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 tulung. Kat ditu di umahné I Cunguh lantang. Gelisang tutur satua énggal saget guminé. Ngrempini suba Radén Galuh, guriné I Cunguh lantang. Menék poh tegeh. Anak uning ngrempini. Uning alit-alit anak ngrempini. Anak pengantén itu kan kéto basa itu. Ngidang. Guriné kan, nih, ngidang. Alih poh. Beli, beli Cunguh lantang. Aliang terus yang senap saja basang tiangé beli. Nah, adi. Ba menék petegeh cangkot, cangkot, cangkot. Jan adi, durung beli becik bukan dia tutung nyuh tegeh ni. Poh tutungan, poh kotak sakena poh gedé. Nusuk itu deh. Mara ka di duur, kelepuk, saup ada Radén Galuh. Belai bangun, besoba Radén Galuh, saka diri sakit pun. Ambil ngepung I Radén Mantri. Sedih suba kenyel itu. Beli, beli, Radén Mantri, dong antosang tiang ajebos. Paman, Paman Radén. Adi buka raos, ya, adi ni kesik-kesikan ngeling. Jalan dini di punyan kayu ni dini antosan, Paman. Beli, beli, Radén Mantri. Nang antosang tiang Dong adi nutug adi. Sinah suba adi, keleson adi. Inggih beli. Arep beli adi kiap adi adi. Inggih beli. Nah, lamunan kéto dini di pabenan beliné. Sirep Radén Galuh. Dini di pabenan Radén Mantri. Bes sirep belep-belep. Dong buin. Sariang di bongkol kayu, buin kayuné. Sakétan suba malipetan masih I Radén Galuh neked ka puri. Di puri ada lantas Galuh Ajeng dogén. Mara teka Radén Galuh jeg, Galuh Ajeng jeg nelik nengeng bat-bat Radén Galuh. Eh, ibu Radén Galuh, ibu Ketimun Mas, dong nak suba gelah dini dadi rabi, ngudang buin teka. Jag sing bawa jani ibu coba kan cacak waké. Kajet pang mati-mati ibu biang, biang, biang. Sanjung kita suba kéto di Galuh Ajeng. Cak saget mentik dadi kasawi. Radén Galuh. Begitu moglong-moglong kasawi tu, alih ka Radén Galuh masih. Ketimun tas, ipuk-ipuk. Anggona jukut. Anggona jukut. Anggona dak, ngeluar jukut gitu. Dak, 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 jukut kasawi. Panak jagal, ngaé jukut kicil. Sing bingung. Nih, jukut apa kadén orang tutur itu mamunyi. Munyi dogén apa kadén jukut. Dog dak, dog dak, jukut kasawi. Panak jagal, ngaé jukut kikil. Jukut, maka jukut itu jengtung gitu. Mentik sengel lantas dadi bila. Kubus. Ongkab I Radén Galuh. Kema buka ngetis kéné baé I Galuh Ajeng pada. Kal, kut bakal bila. Gedé siteng basangné gedé kéné, betul tiang basangné gedé siteng. Suket aja bengetes gitu. Magelebug bila. Kenénan I Galuh Ajeng. Jemak tekén I Radén Galuh. Ento nganggo. Neked ditu di pondokné I Dadong Dukuh. Jemaka sawai-sawai tekén I Dadong Dukuh. Bantenina ditu, di tengah sindur masaré. Sambilanga si Dadong Dukuh ngelah punyan tabia. Sawai-sawai aban tepuk. Lagut mel tabiané to. Meluas tepekan I Dadong Dukuh. Uli tengah pesu, uli tengah bila itu pesu, jani bebin lacur dadi timun mas. Bes, belah iba belida, tuang. Pesu timun mas. Pecat-pecat ia nyampat. Kampang, kampang, kampang. Kedas dadi natahné I Dadong Dukuh. Teka I Dadong Dukuh uli di peken. Ya, adi kedas nyampuh kekéné natah dadong nah. Wéh jero dangin. Wéh jero dao. Onyén nyampat sampat natah dadong adi kedas kekéné. Ya. Oh. Tunanang nyampatang. Sing orang. Masaut pisaganan dini di dangin. Dong, kali nyampatang nang dadongé. Natah tiang sing taén nyampat, tiang sing taén nyampat, sawai-wai. Begitu. Ada nabi lebih luas peken. Setata sesungkaté manuduk bila to. Jeg pragat nget tabiané. Aba ka peken jeg pragat mael payu. Bin lah, pesu uli di bila I Ketimun Mas. Ngintip. Dah. Lantas gitu. Makejang. Biasa ya ngaé dedaaran jaan sambilang marimang kipa-kipa. Dedaaran jaan-jaan gaéné. Jaja-jaja bebersih. Nyampat bén jani. Pejek seret, seret, seret nemu. Kaget lagi. Kletak ini kan dodok duka. Mimi, Mimi Déwa Ratu kéngkénang tiang jani, Mimi, kéngkénang tiang jani, komo macelep ka pelila né dong. Dong iluh ané timus mah. Ngudiang akéto. Sing pesan ada ajak dadong dini di padukuhan. Lan ja bareng-bareng dini. Luh, kéto apa? Nyak masih para ada nyén. Bin telunan. Ajaka luas ka peken. Milu. Marérod ajak I Dadong Dukuh I Timun Mas ka peken. Neked ditu. Onyang truna-trunané angob ningalin I Timun Mas. Listu ayu nak pamalingsir bin dadian Ida Déwa Agung. Ditu lantas kacunduk ajak I Radén Mantri. Saling nengneng kéto. Ceraras kemanten saling teteng. Cara pandangan mata pertama apa kena ada gitu. Bin Radén Mantri ajak I Timun Mas. Nah, nah, Adi. Aksamang pesan kapelihan Adiné. Jalan suba jani jani ka puri. Bareng-bareng bin ajak beli kéto nyen Adi. Suba lantas kéto bin mabesikan ka puri. Yén sané mangkin sampun ka puri. Yén sakadi titiang ten parindikan punika pikenohnyané. Sadéréng mau mapalaksana. Pinehin dumun mangda becik-becik sané cén iwang, sané cén patut. Asapunika, pang ten sakadi solahné I Galuh Ajeng, setata bangras. Pang nyidang nuutin solahné Jero Ketimun Mas. Ulan pidan dadi lajeng, jani ia suba dadi ka puri. Inggih, para sareng sami, para pemirsa. Kadi asapunika mungguing satuan titiang sané prasida katurang sané mangkin. Janten sampun makuéh iwang ring sané uning ring satua puniki. Titiang nunas geng sinampura. Sané sineb titiang antuk parama santi. Om.